Sikulindele ngena ngaphakathi ezakheni khethwayo.
Sizothandazana ngesilayezo. Kita rapela ngalo kaka. Bese kufunda incwadi yomphako. Ubuso ngolo ngolo Emveni lamfa. kwencwadi yomphako Kamera ngolo kuba lamfa. sekuba izaziso. Itabe seba. Emveni kwezaziso Kamera tsibiso. ayike mina kobe sekuphelile ngami. Utabo so felisa. Usukela kutata. Sebenzita bosukuta. Tata ngokubona kwami kuhambe kahle konke. Tate kawubona kana ngere tsote litamaile hanto. Incwadi yomphako. Lingolo la Emveni mfa. kwencwadi kufika amalimi amabili. Kamera kama Emveni nuna. kwencwadi yomphako izaziso. Kamera. Ngale kwezaziso kuphelile manje. Kamera tsibiso nabo sitsa. Oh. Esalameta fita. Yawafaki mudisa waka ngeke katoka letho ompumutsa makhulo ngamatalo ngamaisa pilamete ya kusile o tabolla moya wa kaunta maisa metaleng ya uluka kalba kana litso la hae e hanga tsamaya khotho ngamuriti wa lefung ka ka tswa bo bela ha le bongwe o ba le ena o na le le re la ha o le se kokotela sa ha go tsona tse ntsirisang o teka tafula pila ka pontsheng ya dirata ka o tlotsitse tloya ka ka o le mogopa ka wa kapatse o re le tlono le mohaudi ntsi di latela ka ditshutso tsa tsa pela ka me ke tlanne ke tlola ntlong ya Jehova ka me Soko uJehova ngumelusi omuhle. uJehova ngumelusi wami angiyikwesela. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza. Uyangiyisa ngasemanzini okuphumula. Ubuyisa umphefumulo wami. Uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakho. Noma ngihamba esikotini sethunzi lokufa, angesabi okubi. Ngoba wena unami, intongo yakho nodondolo lwakho ziyangithuthukisa. Ulungisa itafula phambili kwebusweni bezitha zami. Ugcoba ikhanda lami ngamafutha. Indebe yami iyachicima. Impela ubuhle nomusa kuyakungilandela imihla yonke ukuphila kwami. Ngiyakuhlala endlini kaJehova kuze kube phakade. Kapelo. Okay, amalungu engqungquthela. Please take notice that the extraordinary meeting of the General Assembly will be held at the venue St. John's Apostolic Faith Mission. Iyaziswa ke ukuthi lo mhlangano ongajwayelekile wengqungquthela uyoba se headquarter yethu ngomhla Number 127 Zuma section Katlehong. Yona is 127 Zuma section Katlehong. ekhaya eKatlehong It dated 19 July 2003. nanso ke usuku Isikhathi 10 o'clock XA. naso ke isikhathi. The following person shall be entitled and obliged for safe good cause to attend the extraordinary meeting of the General Assembly. Laba ke abalandelayo bafanelekile futhi baphoqekile phandle makukhona ke isizathu esithile ukuthi babe kulomhlangano wengqungquthela ongajwayelekile. Number 1A, the Archbishop. Oqala inhloko yebandla uAsh, The B, General Secretary. bese kuba unobhala jikelele, The Treasurer General. kube usikhwama jikelele, Members of the Council of the Church. namalungu ke esigungu sesonto. Save that its B chairman may be excused from the attending. Ngaphandle ke ngakhona isizathu esithile esibenza ukuba usihlala ngabi khona. The Bishop of each diocese. Ababishop bedayasi ngedayasi, The diocesan steward of each diocese. ambomabhalane bedayasi ngedayasi, The presiding elder of each district. omongameli bedayasi bedistrict ngedistrict, The district steward of each district. onobhala bezifunda, The minister of each circuit. abaphathi ke bamasekela, The second trustee of each circuit. kanye ke nonobhala wesekethe ngayinye. The second steward of each circuit. Steward. Okay, I'll second.
trustee okay trustee ke kufanele ngithi lana usikhwama wesekethe ngesekethe lapha ke uStuart unobhala wesekethe ngesekethe All evangelists appointed to a second. bonke ke abavangeli kwisekethe ngesekethe All retired ministers of church. abafundisi asebethatha umhlala phansi The 4 delegates of the alternates elected by East African Conference in terms of clause 51F of chapter 3. amalungu ke amane angakhethwa ke idayas ukuthi baye kulomhlangano ngokweclose ke ka51 lapha ku chapter 3 The 4 women elected by East African Conference instead in terms of clause 51 of chapter 3. abomama abane nabo abakhethiwe kwi-dayas ngokweclose futhi khona lapha ka51 chapter 3 The 4 youth elected by East African Conference in terms of clause 51H of chapter 3. nolusha ke futhi babe bane kwi-dayas ngedayas ngale clause futhi ka51 ka chapter 3 Number 2A, only the persons mentioned in clause 4 of this chapter shall be entitled to vote on any matters raised in the General Assembly. laba ke abavumelekile ukuthi laba abavela ku clause 4 bona kuphela abavumelekile ukuthi bavote makuvotwa lapha Provided such persons are at the time in possession of a document or symbol duly issued by the Credential Committee in terms of clause 23 of this chapter, see forms 9 and 10. bonke ke abazothola ama credentials ama-symbol bona ke baselungeleni ke lokuthi bavote ke laba bazobe bekhethwe yile committee okuthiwa i-credential committee ngokwe-clause ka-23 ku-chapter 4 yeah 9 and 10 By the order of our elders in the Lord, Archbishop bakhulu bethu Dr. Nkosi J.B. Marab DD, abawethu ash udokotela wezomoya NB, Kapela, kucelwa ukusizwa lwa 20 rand umuntu maqondana nokudla kwamalungu e-conference. Siyabonga masithandazele. Sibongela imizuzu yonke Ntate ulebola difiso zohle Besitabelela nobayivesi linye. ore ntate o go dumela ka batho ba na le mo fela General Assembly kulo ngoJanuwari ke seo ntate a ile a se kopa kopano le kgolo ka kgwedi ya January bekufanelekile ukuthi ngoJanuwari ngabe ngikuvule amabishop amathathu e ne re thoka ya ntate ore ka jona assembly e go la phamisa bishop o le betha ibishop yaseNatali, bishop ya Natal bishop yaseLesotho, bishop ya Lesotho bishop yaseNamibia. bishop ya Namibia Kuthile bandlela kepha ngendlela yempilo yobuholi bami ka lebaka la bophelo ba ntate le ketapele ya hae ngalapho ngidonse nzima kakhulu ka moo a hotseng ha boima teng ukusukela ngonyaka ka-1984 ho tloha ka selemo sa 1984 emva kokushona kwababa wethu ka mora ho hlokahala ha ntate a rona. ubaba wethu baba Masango. ntate a rona ntate Masango ngo-1982 baba Masango walubeka ukuthi ngibe ngubhishophi wesonto le-St. John. ka selemo sa 1982 ntate Masango o ile a tlotsa ntate hore ke bishop ya kereke Ngo-1984 baba washona ka selemo sa 1984 ntate a hlokahala kwafuneka ukuthi kugcwaliswe isikhundla sobu-archbishop. ba tshwanela hore ho tlo tlatswe sekgeo seo sa boarchbishop I-executive committee kababa yamvukela ngamandla
Exercise committee and that Masamula as well and that Digama. ukuthi ngibe khona okhethweni lokugcwalisa isikhewulesi sobu-arch Ore abete ndi khetun ta ta se kheusi sab archbishop. ukungivukela kwabo ububhishophu Utswela habona ntate ke bishop. bathi mina angisiyona ibhishophu Bare ntate asiyena bishop. bathi ubaba wangikhetha bekhona bavuma bathi siyavuma baba ukuthi uyibhishophu lomuzi Ntate unkhethile le teng bare e ra dumela hore ke bishop motho. kempa emva kokushona kwababa impi yavuka Impa ka moratlho ka ra ntate ba tswana. bathi ungeke ungene ekukhethelweni ukuthi ube yi-ashi Ukeke wa nomonetwa mona ho khethweng ha archbishop. isizathu yini na Ikaba molato ke na. bathi awunayo idiocese Bare wena ha ona diocese. ngoba i-constitution ithi ibhishophu kufanele ukuthi abe ne-ofisi abe ne-diocese Ubani constitution ere. Bishop o tsantse a be le office ya hae ya diocese. and kube ngubhishophu okhethwe ngu-archbishop Ibe bishop ya kgethilweng ke archbishop. ngathi yebo nami ngikhethwe u-archbishop Ntate a re le nna ke kgethilweng ke archbishop. bathi kepha awunayo idiocese Ba re fela ha o le jwalo ha ona diocese. bathi akutsho thina kutsho i-constitution yakho Bare a se rona ba tjhong jwalo ke molaotheo wa hao o tjhong jwalo. nayo uma ungayivula itsho njalo ukuthi ubhishophu kufanele ukuthi abe ne-diocese Bare molaotheo ona ha o ka o bula o tla fumana clause e tjhong jwalo e reng bishop o tshwantse a be le diocese. uma ngiphikelele njalo bathi hamba uyolungisa i-constitution yakho Ntate ha pheletse jwalo ba re tsamaya o lokisa constitution. ngoba thina singabomthetho sisebenza ngomthetho sisekelo lo wena uzibophele wona Hobane rona re le molao re sebetsa ka molaotheo o wena o itlametseng wona. amen nangempela ngacela kuba ukuthi ngingeze ngayofuna olunye i-opinion kwabanye na oprofessor Ntate a kopa rona ho bahlalefi ba bang a ke ke a ya teng a botsana bahamba uyofuna lo opinion ba re tsamaya o batla ntho eo ho bahlalefi ba bang. nangempela ngabuya nayo i-opinion Ka nnete ntate a tla le yona opinion opinion. yathi umankani ukhethe u-archbishop Opinion ya re ha e fela o kgethuwe ke archbishop wengubishop o bishop. awukhathalekile noba une-diocese Ha ona taba la e ka bona le noba diocese. una-diocese La e ka ba o sena diocese. kepha ubishop Fela o bishop. ufana notishara O tshwana le t-shirt. uma epasile ukuthi uyitishara Ha pasitse a na le degree tsa hao. nanoba angakabi nesikolo lesi ayofundisa kusona Ha o sena sekolo mo post ya e tswileng teng o la e ruta teng. ungutishara Ke t-shirt. amen ngaya-ke ngabanikeza lo ncwadi Ntate a ya ba fa lengolo leo. emva kwalo ncwadi Ka mora lengolo leo bese beyangivumela ba mo dumela. bathi hhayi udaba lwakho sesilungisile A re ha o ntho ya hao re e lokisitse. ungangenela-ke osekukhetheni lobu-arch O ka kenela dikgetho tsena tsa bo archbishop. nami ngabongela lokhu ngempela Ntate le yena a lebohela seo ka nnete. ngangena-ke okhetheni lobu-arch A kena dikgethong tseo tsa bo archbishop. ngaba u-arch ngesikhathi ngo-1997 Ntate ya ba archbishop ya kerekera ka 1997. emva kweminyaka emibili ngingu-arch Ka mora dilemo tse pedi ntate ile arch ya kerekera. wavuka omunye umfundisi Ba tswa moruti e mong. wavuka evela leSoweto A tla kwana Soweto. wathi hhayi wena awusuyena u-arch ngoba awukhethwanga ngenani elifunekayo ku-constitution Wena ha o archbishop hobane ha o a kgethwa ka lenane kapa ka quorum e batlang ho constitution. beke-ke ngikhethwa ngo-1997 Sheba ntate o kgethuwe ka 19. yena emva kweminyaka emibili uzofaka lo complain Ka mora dilemo tse pedi o tlile ho kenya sello seo. ngase ngiyala nami ngathi kungani ungayokhuluma ne-electoral officer le evumelene ukuthi iquorum ikhona Ntate a re o ka ya wena ke mo sa buisane yeo ana emetse dikgetho eo yena ka bo yena a itseng quorum e teng. liphumelele phambili liphasiswe yi-electoral officer Hore dikgetho di tswele pele di pasisitswe ke electoral office kore molao advocate e tswa molaong. manje wena emva kweminyaka emibili kolokuhleziphi na Ka dilemo tsena tse pedi wena ka sello se tsa o no ntso o dutse kae. Phela bakithi manje-ke
isicelo sami ngo-General Assembly. kopo ya ntate ka General Assembly Bengicelile ukuthi baba General Assembly ake sihlale phansi ukuthi silungise amanye amaphuzu e-constitution. ntate o na kopile ka General Assembly gore e le batshwari ba kereke o dule fatshe go lokiswe dikgeo tse ding tse sa lokang mo constitution Ukuthi umachi ozawuza emva kwami gore archbishop e talatela ntate angaweli kuleli giba engewele kulona. a se ka wona lerabeng lena le ntate a wetseng gore Sivale ama-loopholes e-constitution. ga o kona dikgeo tse se monate mo constitution Hayi ukuthi ngiyayilahla ngiyayibulala. e seng gore ntate wa e lahla kampo wa e bolaya Njengoba sokugcwele ukuthi ngizokujika imithetho ye-constitution. jalo ka o so tletse dipolelo tse re ntate o dilo fetola melao ya Ngithe molaotheo asihlale silungiseni ama-loopholes akhona lapho ku-constitution. ga re duleng fatshe re shebe dikgeo tse leng kotsi mo constitution Ngoba mina iminyaka yami ayisangivumeli ukuthi ngizodonsa kahle. gobane dilemo tseo ntate a leng tsona ga di sa mo dumelela gore o ka bukana kwetho Ngilungisela wena nawe futhi. di lokisetsa wena le wena le wena futhi Sihlale phansi sivale izingozi eziphakathi komthetho wesisekelo sethu. re dule fatshe re kwale dikgeo tse kotsi molaotheong wa rona Mina ngapropose ukuthi kulolo phuzu ntate a phamisa gore ponteng eo uma umuntu anganeliswanga ga motho a sa kgotsofala akanikwe nje insuku ezisikhombisa a newe matsatsi a supileng ukuthi afake ukunganeliswa kwakhe. a kenye tletlebo kapa Ngalo suku lolo esulubekile luka-19 July. ka tsatsi leo le re beileng ka di-19 tsa Julae Besivumelene ne-executive yami. ntate o rona a dumelane le executive ya gae Kumuva nje sekukhona ukuphenduka phakathi kwayo le-executive. jalo morago tjena go sena le go fetoga ka gare go yona executive Bese bethi bona bayazi loo nto azange sivumelane. bona ba se ba re ntho eo ga ba e tsebe ga re a dumelana ka yona Ngase ngithi kumachweta wami ngabe ninganginika yena amagama alabo bantu bathi asivumelana. ntate a re o diagente tsa e ka ba le ka mpha mabitso a batho bana ba reng ga re a dumelana na Kuthula bakithi. Nangempela wathi siza kunika. ka nnete-nnete ba re o ntate re tao Namanje banginikile. e jale ba go neile Manje isifo sami sisembizeni. jale lefu la ntate le ka pitseng Kuthula bakithi. Bevumile ngoJanuwari. ba dumetse ka General Assembly Kodwa namhlanje bathi asivumelana. fela ka sheko ba re ga re a dumelelana Nokusukela kuleli viki lakusasa go tloela bekeng ene ya osana bibhekene nencwadi ezawungibizela ekhotho. ntate o shebane le lengolo le tla mo bitsetsa kgoka Kuthula bakithi. Manje wona la maphuzu elinye iphuzu ebengizalucela uma besivumelene e leng le thusile ntate a na le kgombe ga re dumelelana ama-title deed amasonto e-St. John's di-title deed tsa dikereke tsa sento ukuthi abuye wonke abe ngaphansi kwe-headquarters yase-St. John's. a kgutle tsohle di-title deed di be ka tlase go headquarter ya sento Ngoba sokhona umoya othi i-constitution ayivumi ukuthi i-headquarters ikadle ngoku. gobane ba re constitution o na le mo e sa dumeleng katlong Akukho la kubhalwe khona ukuthi i-constitution izaba sekatlehone njalo ukuthi awushiye. ga ona mo ngotseng gore constitution e tla ba katlegong jwang Manje bengithe kumalungu e-General Assembly ntate o ne a kopile go maloko a general ake sihlalele phansi silungise umthetho wesisekelo ga re duleng fatshe re lokise molaotheo senzele abantwana bethu kusasa re etselele bana ba rona bosa bangahambi kule ndlela engihamba phezu kwayo namanje ngisahamba phezu kwayo. ba seke ba tsamaya tseleng ene boima ntate a tsamaya gona le ka sheko nte a tsamaya go yona Kuthula bakithi. Ayikho le mimoya elizwa ilokhu iphephetha lapha ngaphandle. ga ona meya ena e ntse e le e utlwa e ntse e foka ka ntle Kuthula bakithi. Nayizolo ngizwile kuthiwa kufuneka ngiye ephepheni kukhona abantu abasebengifakile amagama ami ephepheni. le jale ntate o utlwile maobane o tshwanetse
kuranteng ho na le batho ba se ba kentse lebitso la hae. bathi ngiguqula umthetho kababa Masango. Ba re o fetola molao wa Ntate Masango. Ngizobeka inkosikazi yami ukuthi ibe ngu-archbishop. Ntate o tlo beha mme hore e be archbishop. Angazi mina ngizobe ngikuphi uma ngimbeka ukuthi abe archbishop. Ntate o re na ha tsebe hore na ha mme a bo archbishop yena o tla ba le kae. Angazi zabe ngikuphi. Ntate o re ha tsebe na o tla ba le kae. Awuthola ke. Lo mthetho we-St. John C umthetho omuhle ophakame kakhulu. Molaotheo wa St. John ke molao o motle o phahameng haholo. Umthetho wabantu abanolwazi nengqondo. Ke molao wa batho ba nang le tsebo le kelello. Manje angazi lo moya ukuthi ubuya. Ntate a tsebe moo moya ona o tswang teng. Ngalokho ikhona kuphela engizakubika namhlanje. Seo fela seo ntate a tla se hlalosa. Ngaba amaproposal wona maningi kulabo sewatholile amaphepha. Empa diphahamiso di ngata ho bana ba seng ba fumane dipampiri. Babonile ukuthi ayikho loo nto ezwakala lapha emoyeni. Ba se ba bona hore sena se utlwalang mona moyeng o ka re ha se. Angeke nizobulala umthetho kababa wami. Ntate a ke ka bolaya molao wa ntate. Ubaba wami mehamba emhlabeni. Ntate ya tsamaya lefatsheng. Uye wangibiza. O ile a mmila. Wathi usale ubona labantwana ubanika amandla. A re sala o shebe bana bana o ba femeng. Kungakho nibona namhlanje ukuthi le nkonzo kulabo ababambelele iyenyuka. Ke ka ona le bona tshebetso ena ho bana ba tshwaneletseng ya phahama. Watsho kubona wathi ningasuki eJerusalem. Le se ke la tloha Germiston a tjho jwalo. Nami mangisengishonile ngihambile emhlabeni. Ha ke se ke tsamaile lefatsheng. Ningangisi emathuneni. Le se ke la nkisa mabidi. Ningibeke lapha phambi kwensimbi yesonto. Le mpe mona pela tshepe ya kereke. Ningilalise lapho. Le nthobatse teng. Ngizaba nani naphakathi. Ke tla ba le lona ka ho sa fele. Awuthola-ke. Nani uma ninomoya kaNkulunkulu. Le lona ha le moya. Ngiyabona umehluko bakithi. Ya bona karolo. Ukusuka ngo-1984 baba ehambile. Ho tloha ka 1904 ntate a tsamaile. Ukufikela manje Ho fihlela jwale. isimo sidabule. Ke mo ke double ka Ngibonile namhlanje sikhubazisa abantu abangaki. Shebang ka shebo dikolobeng tse batho. Kubantu abahlezi ngenhlonipho. Ho batho ba dutseng ka tsela. Abangazikhokhi isifuba sabo. Ba sa ikotlisa. Abalalele isilayelo. Ba mametseng tayo. Awukuthola-ke. Nami ngilapha ngilalela isilayezo sikababa. Ntate o mona o mametse tayo ya ntao. Kulezi zinkwa ngishiye nazo. Dinkung tsena kapa dikonyana Wathi tsa ngizithandazele. a di rata. Ngizipha amanzi. A di femetse. Awukuthola-ke. Kuphela kwezindatshana lezi ezintathu engikhala ngazo. Ke ditawanyana tsona tsena tse tharo tseo ntate Ukuthi ya. asichibeleli imigodi ezawuyisela abantwana bethu. Hore ha re kwaleng dikgeo kapa mekoti e tla di Emva kokuba ela sesihambile thina emhlabeni. ha re se re tsamaile rona lefatshe. Ngifisela le nkonzo inaphakathi nanaphansi. Ntate o lakaletsa tshebetso ena ka o sa fele. Awukuthola-ke. Kepha ngemimoya evunguzayo. Fela ka lebaka la moya e fokang. Sayinqoba ngoba ayiqali ngathi. Ntate o re ka e hlola hobane ha e qale. Ayiqali ngathi. Ha e qale kalo. Amen. A qetelo kopano eo bekeng ena e tlang. Asazi ngoba kukhona abanye bathi zi-consent members. Hobane ba bang ba teng ba ipitsang di-constant members. Bathi ngizothola incwadi ebizwa kuthiwa yi-court interview. Ntate o tla fumana lengolo leo le bitswang court interview. Bathi abayifuni yona loo nto leyo. Ba re ntho eo bona ha ba e batle. Awukuthola-ke. Abantwana bami, Ntate o re ke bana ba hao. zizukulu zami. Ke bakgolo, dikolo. Abanye kuba bamazi noma bamasana. Ba bang ho bona le ntate Masango ba bang. Kepha bathi ayikho loo nto leyo. Fela ba re ntho eo ha eyo. Bafaka kubeleni bathi lo muntu ubusa intando yakhe. Ba re ho makgowa ntate o busa kerekere ka mokgwa wa Abantwana ntate. batsho njalo kuyise. Le bana ba tjho jwalo ho ntate. Bathi lo muntu lona ubuyisa inkonzo ngentando yakhe. Ba tjho jwalo ho ntate bona ba mosupa ka monwana ba re motho yona o busa kereke ka ho rata ha hae. Ngiyabacelela nami enkosini.
ntate ore wa ikopela le ena Modimo. ngiyabacelela intethelelo Ntate ore wa kopela tshwarelo Modimo. uNkulunkulu akabavakashele Modimo a o mpo o ba tjhakele. abantwana bakwethu enkosini Ke bana ba habo Moreneng. sithandaza ngamandla Ntate ore re tla rapela ka matla. le nkonzo ililifa elifihlele ezihlakaniphi Gore tshebetso ena ke lefa le patetsweng ba bohlale. sawuthandaza ngamandla Ntate ore re tla rapela mme re rapele ka matla. litamadolo kulelizwe mahobe phambi kwakho Mangwele lefatsheng lena a kgumame ka pela sefahleho sa hao. madolo Kopathabele re kopele bohle ba ka. baze bahambe kahle sindleleni Imobe le bona ba tsamayang teng. sawucela izingelosi zendlela Kope bangelo ya tsela ukuthi zibafole phambili gore a ba etelle pele baze bayofika emakhaya ba be ba fihle mahala. Amen.